Zingkâl pha. Kochuam mipite haw zosia, tu zingkâl Jesu Khrista i Lalpau min in la bawn chau in zingkâl pha. Ni khat, nitâk khat ni khan damsawtna, damsawt nuamte'n a bawl ding uh, i damsawt theina ding uh, i bawl ding uh thil poimaw tak mai point guk i genkhawm u. Tu zingkâl inle mihing â ding ah a poimaw ma ma zing chu damsawt ahi bawk a. Ziaziakchun i damsawt theina ding uh bang bang hi ding a hem ti hi Bible in tampi a la zik a. Genesis ah kipat Thupuan kikâl hi hoi tak ah i sim ahi chun, damsawt theina di thu ngawn chang, dam a bawl lote damsawt lo ding, a bawlte damsawt theina di ngawn chang i Bible in a la zik to a um a. Zia chu tu zingkâl inle nitâk khat ni i gente kha le hi kawm in, a ban ah mun dang ah Bible in bang gual ah damsawt di dan a la gen a hem ti hi tu zingkâl inle ngaitua khawm kit leu hin ti hi doi um ka sa. A bik tak in tu zingkâl ah thu kigen hi khanglaite haw, naupangte haw, Sunday school le kai thei talo, doi bang ah Pathian ni nangawn ah kipawlkhawmna le nei thei talo i hina tawh kiton in, naupangte leh khanglaite'n hun a la pe deu hi tiu in, tu zingkâl ah thu kigen hi gun tak in a la ngaitha leu hin ti hi ka hung chial nopna ahi. A thugentu thiam leh thiamlo lam ah hilo in, i Bible in a gente hi Bible taksangte, Bible ahina gual gual a pom kochuamte, Pathian awite i hi ziak un, zia gual tawhbang ah Bible in a gente haw hi bang gual in a gen em? Ken ka la zui tâk bangzat a um em? Ka la zui nailo Bible ah a la um, tu zingkâl ah ka het thak bang a um em ti hi ngaitua hitin uh. Khanglaite haw a bik tak in, minu mipate haw'n ngailo ding ti le hilo in, khawlai ah um nungâk tangval, khanglai, Sunday school naupang hina laite haw khan, tu zingkâl ah chanchinpha damsawtna ding ah Lalpa'n bawl ding ah ei piakte haw i genkhawmna ding uh hin a la ngaitha dingin a bik tak in, hun sawt di le ahi pua, dakkâl kim khat tawhbang bep bep ding ahi ziakin, zia hun sung bêk bêk chu hun pia hitin uh, a la ngai dingin ka hung chial masa ahi. Pauchapna nei hitiu. Lalpa, tu zingkâl hun hoi tak mai, hun man tam tak lei siam piak a, buaina leh haksatna, ka leh lusûnnate'n ei bawm thei zing ah ka um lai unle, tu zingkâl hi zia khawsung bik â ding ate haw'n la malsawmna lei donsak a, ka leh lungzinna awte, patau dâkte, meikâng dâkte haw gilo in, la hepina kamau la puina jâl in, dai veng veng in ka boruakteu lei ven piak a, la chanchinpha kitângkopina di hun le lemchâng tak in lei pia. Ngaitha nuamte â ding ah le ngaitheina ding ah hun awng kituak tak lei siam piak a, hun bul hung pan thei kit ta ka um ziak un la kiang in kipâk thu ka gen uhi. Lalpa, tu zingkâl la thucha poimaw tak mai hi ka mimal chan di chiat ua, ka haksat dan uh hem, ka ngaithâk dan uh hem, ka tâksap dan uh hem kibang suak lo maleh, kibang tak ah hawmzâk thei Pathian nang la hi ziakin, keimau mimal tâksap dungzui chiat ah maljawlna ka don theina ding un, keima tungtawn ah la thu hung gen kit dingin ka Lalpa doi tak Jesu min in ka hung chial ahi. Amen. Bible châng i mun chuam chuam en ding ihi ua, ziate lak ah masapen ding ah chun Danbu bung 30na, châng 20na hung sim ing ka. Lalpa la Pathian chu la hepi ua, a awkam la hiat ua, la zui theina ding un, ama chu la hinnau leh la damsawtnau ahi ngal a. Pathian in a thu i chan chiat in maljawl ta hen la. Tu zingkâl hun ah damsawtna ding ah chun bang bawl da hem ti question i siam thaw a. Zia ah Bible in la damsawt ding uh leh zia la bawl ding uh hi, damsawt la nop ua leh zia hi la bawl ding uh hi ei la ti hi Bible pumpi sung ah hin ngaitua sen le hilo khop in a la kizik a. Ziate chu tu zingkâl hun ah hin tawmcha khat vak enkhawm ding ihi ua. Nitâk khat ni a khan Ephesate bung 6 leh bung 6 châng 1 leh châng 2na ah damsawtna ding ah Pathian in Bible ah a la zik i gen u. Masapen ah khan Lalpa ah nu leh pate thu awi ding ti a zik a. Zia umzia tak chu Bible hi i taksan phot u ngai a i damsawtna ding un. Bible ah thu kizikte haw hi Pathian hatkhum ngei ah kizik ahi ti hi i pom phot u ngai a. Lai Bible hi ama ngawn a hung paudok theilo ahi ziakin, Bible sung ah thu kizikte i kiang ua hung gen sawn, Lalpa ah i nu leh i pateu thu hi i mat phot uh a ngai kit ahi. Ziate chu kuate vem i ti leh, naupang neu pen pente het thei dingin gen ta leng, kochuam upate, pastorte, evangelistte, Sunday school teacherte, houbung sung ah board chuam chuam ah lawi upate, chanchinpha mipite kiang ah pesawnte hi Lalpa ah i nu leh i pateu chu ahi vai. Ziate chu thu mang un, a ti ahi. Ziate thu chu mang phot un, a ti. A panina dingin, nangma pianna nu leh pa za in, ti hi i Bible in Ephesa bung 6 châng 2na'n a gen kit a. Mun tam tak ah chun nu leh pa za lo ah sumualpho, zapi, a za lam hilo in a zapi khanglai tam tak i um tau a. Nu leh pate hi khawvel gam ah umna lai ihi ziakin, i condition le a kibang pua, a dam thei deu le i um a, a dam thei deu lo le i um a, khenkhat sum leh pai a tasam lo le i um a, khenkhat chu nisin a nêk kawm hawl ah khut nasep ah kivâk bang i um a. Zia na tiang ah chule kivâk zo ma ma lo ah genthei tak mai ah, pase tak mai ah, kicheina ding, nîk leh puan nangawn leh a kilawmpi ding chaw zo lo a dim ah ki um ahi. Himaleh, i Bible in nu leh pa a gen hi, mi nei zote hitaleh, mi nei zo lote hitaleh, mi suak a lût hial ziangte hitaleh le, nu leh pa ahinau kha a level kibang ahi. Zia hi tuni khangthakte'n i het ding un doi um ka sa hi. Ka tanglak lai in ka lawipa tawh ka kiholim, ka kiholim u leh, ama pa hi tu ka gen gual ah chun, nêk leh châk khawlna kawng ah chun i level i kibatpi, kilaw kawm ah ne chiat chiat ki hile le, ama pa hi khawvelte dan ah chun a la mawl deu him him a. Chuleh chei le kichei ut mawng mawng lo mi khat a la hi. Chuleh mi tawh le kina ngailo, a phat phat a pha zing khat, pachhe deu mai tak khat hi ahi. Ken le ka neu deu lai ah chun ka in un khatvei a hung khawlai leng a, a hung holim a, ka tangval lai in a hung ti leh, mak ka sa ma ma zing a. Tangval lai nei kha ding ah khan ka la gingcha pua, ka mawl, ka ngol lut lut ah chun, Pa, nang tangval kha maw? ka ti leh, ka pa'n ei zep khawlaw a. Tangval kha ding ah le ka ginchâk lo khop ah, pa, Bangti ti da diam? Pa hal lo, pa vervêk lo, pa kivêk lo deu khat chu a la hi. Ama chapa chun hitin a gen a, Ken nang upate haw hi ka hung eng e, kei ka pa khu mi lak ah le ka pa hi ka ti ngam puai, a ti. Zia hun lai ah chun naupang a kihi ziakin bang in le ka ngai bêk pua. Hile hun a hung chia, hung chia, khua ka hung het deu deu phat ah chun, zia genpa'n a pa a gen kha na ka sa ma ma zing a, poi ka la sa talo zing a. A ziak chu Ephesate bung 6-na hi i sim ahi chun, i pa a chit le chit lo, a ngol leh a pil, a hausat leh a hausat lo, a lekha thiam leh thiam lo ziak a za ding hilo in, i pianna pa, i hung kipatna ahi ziakin i za ding ahi ti hi i Bible in kichian tak mai in ei la kawkmu a. Tulai a khangthak tamtakte'n le i gen sek uh chu, la pa za in i ti leh ama za thei ding a um lo chu, ti hi i paulap tamtak uh hin ka he. Za thei ding a umna masa pen chu la pa ahi ka hi. A za thei ding ti a mi pate gual in, Kawlgam vaigam va su in, BA, MA, ahiloleh officer khat ahi ding ziak ah la za ding hilo in, la pianna ahi ziak ah la za ding ahi ti hi tuni khangthakte'n i kihet ding un poimaw ka sa hi. Pa hina hi mi zosia chan theilo, mi zosia a nuam nuam pa ka hi mawk ti thei le hi lai zang lo e. Pa hung hina ding ah chun zi nei thei ding ah mihing pakhat, mi kisiamtu tak khat, numei na doi thei ding ah pawsal hoi tak, tangval hoi tak hung hi a ngai a. Zia chu i palthâk zaw tak leh zi hung nei a, zi nei zo phat tak ahileh cha a dan thum a dan lina lam ah cha hung kinei bep. Nang pa hung hi theina ding ah la pa'n preparation hung bawl kha. A nu gilpi sung ah kipat ah hung training to pan ah, a nu gilpi sung ah kipat ah tha kua sung veng veng leh nu sung in a hung training phot a la pa kha. Zia zaw chun khawvel vâk hi a hung mu, a ban a ban in nawi hung chêp in, a hung khangto a, a hung lian deu a, a hung tanglak a, a hung chia to zel a, a hinna a mat sua lo ziakin, zia khawvel ah hi la nu tawh a hung kichêng tau a. La nu tawh kichên zaw nung ua nang hung piang thei bep la hi ziakin, la pa ahina hi a lul dan hi hoi tak in study a la bawl thak kit inlang, a za um ziak leh a hausat ziak leh a hoi ziak a za ding hi lai zang lo in, i pa kha pa ahina a za ding ahi ti hi khangthakte'n i hetmil kei lo ding un doi um ka sa. Samat thei ziak a hem leh a bawl thei ziak a hem, mi pate sâng ah pil zaw, mi pate sâng ah hoi zaw, mi pate sâng ah hausa zaw ahi man ah i pa kha za ding hilo in, bang gual a genthei liangvai hian la, na la kuak khuat a nêk leh châk ding hawl hi ziang leh le, la pa chu pa ahina la za ding ahi ti hi tuni zingkâl hun ah hin khanglaite, khangthakte kiang ah ka vak thucha nop kit poimaw tak chu ahi ti hi hetmil lo dingin doi um ka sa. Zia tak lai tak ah a panina khan, zia damsawtna i nei theina ding ah poimaw ma ma zing i Bible in a gen kit chu ahileh, la mûk chu thepna thu gen lo dingin huktup in. Tulai ah i buaina tam pen uh hi i mûk uh ahi. Mûk huktup a poimaw dan chu, tulai natna hipi leng veng vung, vannuai lei siat pumpi'n a buaipi, a damdawi di dik tak le mu zaw hi nailo. A kiven theina di damdawi a mu a, a natna tha chetna di damdawi le mudok zo lo khop ah, natna hipi leng, natna tisa tum tak, natna lau um tak mai, huaise tak mai venna ding ah a mudaw poimaw tak mai chu bang hem i ti leh, la mûk tuam in, ti ahi. Zia natna chu, zia mûk tuamna chu i kituam ahileh, midang le kilawsawn lo, ei le min ei lawsawn lo, a venna hoi tak damdawi ahi. Thagau lam ah le sual ah kipat ah i suachat theina ding, midang tawh mi gensiat a hem, zuau gen a hem, ahiloleh thil dang dang thilsia i gen lona ding ah poimaw tak ah Bible in a la gen chu, la mûk huktup in, a ti ahi. Insung khat ah buaina tamtak hi i mûk uh i huk lo ziak uh hi. Lawi leh pai kâl ah kibuaina tamtak, Zukham savate nangawn le a kituak sek lonau hi a mûk ua thupawtte ma hi bawk ahi. Zia chun i mûk uh hi i ven thiam lo ziak un thagau lam ah le i liam u, taksa lam in le i liam u. Kochuam khat ah Pathian pe khawm, Lalpa âng ah pauchap khawm, Lalpa â ding ah ginum tak ah pang chiat chiat lak ah le kingirngona, kihuatna, kimudana, ahiloleh kichuamsena hung um sekna hi i mûk uh i ven phat lo ziak uh hi sek ahi. Ka mûk ah thupawt hi ka unaupa dingin natna hi em? Ahiloleh ka mûk ah ka thugen daw sek hi mi dang â dingin chamna ahi em, kipâkna hi em ti hi tunin gingtute'n i kiven uh hi poimaw ka sa ma ma hi. Hichun i dam sawt theina ding un i mûk uh veng dingin i Bible in ei gen ahi. Zia ban ah chun gitlona nusia'n, chamna hawl inla, del in del in a ti. Gitlona pakhat la nutsia hi chun, midang tawh kichamna ding lampi hawl ah, i insakpa, i inthangpa, ahiloleh i seppite, i lawi i paite tawh kâl ah kichamna ding ngaitua in tha i seng ding ahi. Tulai ah hin kichamna ding ah tha seng malak sâng in, a tam zawte'n kinakna dingin pan i la, kisuksiat theina ding, kimuda theina ding, kihuat theina ding thilte ngaitua in thil tam takte i bawldok sek ahi. Hi chun la dam sawt nop leh mi tawh kicham in, la dam sawt nop leh chamna hawl inla del in ti hi i Bible in a gen ahi. Zia ban ah chun i dam sawt theina ding uh chun, Danbu bung 30 châng 2-na dan ah ka hung sim kha i vak et ahi chun, la dam sawt nop uh ahi chun, Lalpa la Pathian uh hepi unlang, a awkam suak hi zui un, ti hi i Bible in a gen ahi. Chutileh la dam sawtna diu ahi, a ti top ahi Bible in. Lalpa Pathian hepi, hepi i ti phat tak ahileh, lungsiat ti mai mai in le a phâk lo hepina. Pathian in nang leh kei ei tatna ding ah a hung kha, mihingte hi a lungse ma ma a ti pua, a hepi ma ma a ti. Hepina chun hinna a pe ngam ahi. Lungsiatna chun minphatna chan a del a, hepina chun hinna piakna chan a del pha hi ti hi i Bible in a kimu chian ahi. Ziaziakchun tuni'n Lalpa i Pathian i hepi ahi chun, dam sawtna ding ah a thupiak i zop ding ahi, a ti ahi. Lalpa thupiak tampi tak i Bible in Genesis a pat Thupuan chan hi Lalpa thupiak gingtute zui ding ahi. Ziate lak ah hi bang gual hi a la zui ta a, bang gual hi a la zui lo ah, dan ah i vak gen, la nu leh la pa za in ti kha le i Bible sung ah um ahi. Ahiloleh la mûk huk tup in ti haw chu le Bible ah um vek ahi. Mi tam tak in a thu in Pathian i awi a, mi bawl thei thei i bawl thei a, mi ti tin le i um thei a, himaleh a thuzui, a zop, zia hi i bawl sek lo ziakin Pathian awi hi ngal in i awipa a kipâk theilo ahi. Awi ma ma a kigen ngal ah, a hin, ama hina kha va kikoppi theilo ah, a thupiakte khat le zui diak lo ah, mi bawl bawl va bawl ve khan Pathian kipâk diak lo ahi. A ban ah chun Proverb bung 12, châng 28 i sim ahi chun, hitin a gen kit a: Dikna chun, dikna chu hinna lampi ahi'n, zia lampi ah chun thina him him a um ngai puai. Dikna chu hinna lampi ahi'n, zia lampi ah chun thina a um puai a ti. I thi lo leh chu dam sawt ki hi ngai. Hi chun tuni hin Pathian a mithiangtho masa Solomonte haw, ahiloleh Isaite haw, ahiloleh a dang dang Pathian mithiangthote'n a la mudaw leh Lalpa'n a thubu ah koi ding ah a la hetsak, thagau in a la kawkmu a hung zik sawnteu hi tuni hin eu evangelical kochuam i kiti diam, Pathian thu awi ah Bible in a gen chu taksang ah Pathian a um ngei hi, Bible hi le Pathian hatkhum a zek ahi tite haw hin a thumal cha hi i zui uh ahi chun damsawtna, lei chung ah le damsawtna, thagau ah le damsawtna, kumtuang damna Lalpa'n ei pe ding ahi ti hi i taksan u, i pom uh a ngai ahi. A ban kit ah chun Isai bung 38, châng 2 a pat châng 5 kikâl i sim ai leh, Hezekia chu damlo a thi vang vang in a um a. Zia hun lai tak ah chun Pathian jawlnei a va chia a, damlo ah thi ding la hi tâk ziakin, la inkuan kisiam tup in ti thu hi a va gen a. Hezekia lungchang hi a khoi ma ma a. Zia thu chu a het phat phat in, a lupna kipat chun a kihei a, bang lam a nga a, a kap hut hut ta mai a. Lalpa kiang in a pauchap a, Pathian âng in a pûklût a, Lalpa, ka dam kum ei belap piak in, ti in Pathian a buan a. Châng 5na i sim ahi chun, la ka thawmte ka he ta, la bawl dante ka he ta, la kisik dante ka he, la bawl guatte le ka het tâk ziakin leh ka âng ah la hung pûklût tâk ziakin, la dam kum chu kum 15 ka belap tai, ti in Lalpa'n a genpiak. Zu leh sa nêk ziak ah, number 4 bawl ziak ah, khamna thei thil bawl ziak ah, khawvel thil leh gitlona jat chuam chuam i bawl ziak ah, eima leh eima kidawn lum di, eima leh eima kikâp lum di, eima leh eima kithat ziang thei di dinmun ah ding tate haw'n le, Hezekia gual ah Lalpa âng ah i pûklût ahi chun, zing a thi dite chu Lalpa'n a nop leh kum 10 ei hap piak thei a, a nop leh kum 50 le ei hap piak thei a, a nop dan dan in damsung kum hi ei belap piak thei ahi ti hi tu zingkâl in i taksan dingin ka nuam ahi. Mihingte dan ah chu dam ta ding ah kigingcha lo. Himaleh Lalpa lungawi ahileh, natna zosia hetlo kâl ah sumangthai thei Pathian. Kum 38 Bethsaida dil pam ah zing ah lumpa, a lawzia het tâk lo uh, a dam theina ding ah dil ah hung kichaw tak leh, choplut a guat leh la tho theilo, lungkham tak leh beidong tak ah a la kichupa, a la lum den pa kha, Lalpa lung a awi ziakin, damdawi chang khat le ne lo in, la puan pha la la, la keng a chian ti in, zia mai mai chu dampi in, kum 38 nung ah mihing â ding ah kinep um talo, mihingte â ding ah taksan le um talo, kum 38 lawm lawm jâl khun a lum ziang ta, damlo pa chu kingang tak in a hung dam a, Lalpa'n a hinkhua belap piak ahi. Zia thugen chu bang ahi? Lalpa, sukdam ka nuam hi. Lalpa a bêl ahi. Lalpa âng in a pûklût ahi. Pathian âng in a pûklût a, a pûklût ziakin Lalpa'n a kum a belap piak a, damlona jâl khun a pat in a kaitho a, kum tam tak dam dingin Lalpa'n a sudam kit ta hi. Tuni khawsung ah damlo, taksa lam damlo, thagau lam damlo, i gam sung ah damlo, thagau leh taksa a damlo, mat thei ta ding ah le kigingcha lo, hingdok kit zo ding ah le ginchâk um talo la um kha em? La um ahi chun Lalpa kengbul in pûklût inlang, Hezekia gual in Lalpa buan leh chun, Lalpa'n kum 15 le hung pe thei a, kum 20 le hung hap piak thei a, kum 70 le hung hap piak thei Pathian chu tuni hin i âng un a ding ahi. Hi chu la dam sawt nop ahi chun, Lalpa âng ah la kipiaklut ding, Lalpa âng ah la pûklut di, Pathian kengbul ah la pauchap ding ahi ti hi Hezekia kipat in i mu thei ui. Zia ban kit ah chun Proverb bung 3 châng 1 a pat ah châng 3 chan i sim ahi chun, la pa thu mang in, ti a kimu kit a. Bul lam ah khan neukhat i va gen zo ta. Lalpa ah i nu leh i pate phet lo ah, mani pianna nu leh pate âng ah kituklut ah, Pathian bêl mite chu hitin a gen ahi: Ka chapa, ka hilnate hi hemil kin la, la lunggil in ka thupiakte chu chêng zing zaw ta hen. A ziak chu, zia ka hilna haw hin la hin nikhua a tamsak thei in, la hinkhua a suksau thei hi. Vangphatna buting tak hun tut ding ahi, a ti top ahi. A hun hingtu la pa'n a hung hilna kha, la hinkhua zop matna ding ah Lalpa'n material ah matchâk in a mang hi ti hi tu zingkâl hun in khangthakte'n i ngaitua ding un ka nuam ahi. Tu zingkâl zing zing ah le khawsung ah vâk vêl vêlna khanglai naupangte haw, kuama vâkdaw lo di, tuni Pathian ni ahi ei, ti a ankuang bul ah nu leh pate'n a puan uh, a gen uh mang lo ah vâkdok tei tei a, khawlai ah um lo bu leh le kingang tak in la lam un kile unla, la pa thu mang dingin Jesu min in ka hung chial ahi. Bang ziakin? Nitâk lam leh thi ding le hitai hung kiti leh lau ma ma ding la hi, ut lo ding la hi. Hi ziang maleh le la damsawtna a kibena dingin thil dang a ngai pua, injection le a ngai pua, damdawi chang nêk le a ngai pua, baral gan nêk le a ngai puai. La pa thu mang leh chun Lalpa'n hung hapsa piak mai ding ahi. Hi chu kei phuak kawm hilo in Bible a um ahi. Thumatna leh ginumna chun hun nusia kiu hen la, ziate chu la ngawng in khibui aw in ok mai inla, la lunggil suang pêk ah chun lekha zik gual in zik lût in a ti. La lunggil, vâk chu la hung vâkdok mai thei, la pa tilo gual ah le la va gam ta mai thei, la pa genna mun ah le la um lo mai thei. Himaleh la lunggil ah la nu leh la pa hung hilna la kivop zing ahi chun, tuni hi kei ka pa'n zia chu chia lo di ei ti ka chia ta, la ti thei ahi chun, kile kit leh chun la dam kum chu bangchan em ah Lalpa'n hung belap piak ding ahi. Tulai khanglai tam tak hi gualnop chênna mang in, a neu pente le group, a lian deute le, a lian deu kitte le, pa le um lo, nu le um lo, khoi kawm a hem khat ah suangsi lak ah pat a hung pawt hileu hin kilawm in hinkhua i mang tau ahi. Pa neilo a diam i ti leh pa nei tho, nu neilo a diam i ti leh nei tho. Ahiziak ah khawtâng hinkhua a mat dan leh a chawn dan chu i et leh nu leh pa hinsa hilo, mawk piang ziang, ganchate gual a hung mawk kedaw ziang, thokângte gual a bul a bâl hetlo a hung um hileh kilawm khanglai tamtak i um tau ahi. Ziate hi tunin kigeldok thak kit hitiu in, kei hi nu nei hing ut lo ka hem e, kei hi pa nei hing ut lo ka hem, kei hi ti ka vâkchat vai mai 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 leh thisan a ei hingtu ka nu leh ka pate lungchang na talo ding ahi ti hi geldawna chang hei tin uh, kile kit hitin uh. Lalpa ah i nu leh pateu thu zawm ban ah i pianna nu leh pate za dingin tunin khanglaite, naupangte haw, khawlai vâkte i um un le, tuni hi Pathian ni, Sunday school mang talo leu hinle, Sunday school i mat ziak ua Pathian ni hi ziang ei pua, Pathian ni ah chu Sunday school i mat zawk ua hi ziakin vâkchat vai ni hilo ahi tuni hi. Eima, eima chiat in, in lam nai hitiu in, i nu tawh i pa tawh kisutua in, hinkhua mangkhawm dingin nasa tak in naupangte a thak thak in ka hung chial ahi. A tawpna dingin Proverb bung 10 châng 27 sim chun ti'n a gen a. Proverb bung 10 châng 27 ah chun, Lalpa lau hin hinkhua ahi sau a, himaleh migilo kumte chu sukchom in um in a, a ti top ahi. Lalpa laute chu a kum uh belap in um intin, migilote, Lalpa lau lote hileh chu a kum uh sukchom hi ding ahi ti. Tulai in Lalpa lau i tam tâk lo ziak un, Churachandpur leh a kîmvêl ah khawvel chuam chuam ah leh dam kumte hi sukchom in a um gam ta hi. Nidang lai in kum 80 a pat, kum 70 pat a chunglamte vui dingin khanglaite a kizawt zung zung a, kizawt zung zung a, luang le kizawn in tichun khanglaite haw'n naupang tak tak, nungâk tangvalte'n têksepute luang chu zawn in thanmual lam ah kizuan sek ahi. Kei le naupang cha ka hina chu têksete luang zawn ah hin vêl bangzat em ka la pang ta. Tulai ah thanmual lam zuan in upate haw'n tangvalte, khangthakte, kum 18, 19, 20, 25te luang zawn in têksete'n thanmual lam ah zuan gam ta. Tuni khangteu hi en i tiu. Lalpa lau mite haw chu Lalpa'n a kum belap piak intin, a dam kum uh belap intin, ama bo chu migilo, Lalpa zalote haw chu a kum uh suktawm hi ding ahi. Bible la taksang em? Bible la taksan ahileh Bible a um ahi. Thupilte bung 10 châng 27 ah kizik ahi. Hichun tuni'n ei khua sung ah hin le ngaitua hitiu, ei veng sung in le ngaitua hitiu, i gam sung in le ngaitua hitiu. Teksia thi sâng in khanglai thi i buaipi tam zaw tau. Khaw sung ah le, khoi tak ah le, tuni'n i mimal mal chiat uh kigel thak kit hitiu. La kum le hisap bawl inla, ngaitua thak kit inla, Lalpa'n a belap piak lo leh nang le la tawpna ding nai tai. Tu la um gual ah kha la um zing ahileh chu, tuni hin zia thugen hi la he malam man nalai a. La gitlo la sik ah Lalpa kengbul la zot diak lo leh chu, la kum, Lalpa'n mihing dam kum 70 in a koi a, nang chu kum 15, 16, 17, kum 20 vel la hi pan a, kum 30 nuai la hi nalai a, Lalpa'n kum 70 chu minus hung bawl piak intin, kum 30 masang ah thi ding a hung koi piak thei. Zia Pathian chu tuni i ho uh Pathian hi. Zia chun tuni'n khanglaite, naupangte, gual leh paite haw, kingaitua thak i tiu in, i dam sawt theina ding un, a nunung pen ah chun Lalpa lau hitiu. La nu la lau lo mai thei, tu dinmun ah chun. La pa la lau lo mai thei, la chung ah hotute la lau lo mai thei, kochuam upate la za lo mai thei, pastorte, evangelistte za lo in tawtbawlna le la mang sek ahi mai thei. Himaleh, Lalpa la lau ahi chun zia zosia chu le Lalpa'n hung thaimang piak intin, la dam kum ding kum 50 kha 70 hung siam piak thei ahi ti kha ngaitua thak i tiu in, tuni hin i dam sawt theina ding un, lei chung ah dam sawtna bep ei puai, zia lei chung ah dam sawt thei ding ah Lalpa'n selection a bawlte haw, ama thumangte na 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 chu kumtuang gam tiang ah thi talo ding ah dam sawtna pi ahi ti hi tuni hin ngaitua thak i tin uh. Mimal chiat un kigel thak i tin uh. I dam sawt theina ding uh i bawl ding uh Bible in a gente haw hi nasa tak in sui thak kit i tiu in, khanglaite le kingaitua i tiu in, minu mipate le kingaitua i tin uh, pan nasa tak a la dingin i kichial thak thak nalai ahi. Lalpa'n damna ei piak le, i maikâl sung sia hin Lalpa kipat ah dam sawtna lâk di dan, i dam sawt nop ahileh bawl dite ti hi i maikâl sung sia hi i buaipi nâk lai ding uh hi. Zia chun khanglaite haw'n nasa tak mai in kingaitua hi tiu in, i mimal mal chiat un kigel i tin uh. Kei hi ka dam kum ding kum 70 ding ah Lalpa'n a tiam a, ka dam tung zo na diam? Ei kap piak diam? Ei minus piak diam? Ei plus piak diam? Kum 75 dingin, kum 80 dingin, kum 90 dingin. Tuma khan Muanna Aksi Golden Jubilee i vak mang u. Ka lungthim ah hung kilangdok veng veng chu, Muanna Aksi kum 50 kiting veng vong zing ta chu. Kipâk le um a, law di dan le ka he pua. Mi gual a nei zo a phatchuamna di va pe thei le la ka hi diak pua ka ti. Ka dam sung sia a di Muanna Aksi lâk man di piang ka, ka ti. Kum khat ah 200 ni ahi. Mihing dam kum chu kum 70 ahi'n, hâtna ziakin kum 80 le hi thei ti kha Bible in ka vak la. Kei le a hât di dan ah chun ka kikoi top a, kum 80 dam dingin ka khuatdok a. Kum 80 chan ka Muanna Aksi lâk man di ka piak zaw tai. Tui ka mu mu di ing ka dam lai si, ka dam tum zo diam chu ka he puai. Kum 80 dam dingin ken fix si kibawl leng le, ka nisin in khu Khrista lopina ka piak lo a, nisin ama zâk da zawm ka bawl ahileh Lalpa'n a ut leh kum 70 le tung lo di ei minus theina lai. Hi chu tunin khanglaite, gual leh paite, nu leh pate kingaitua i tin uh. I maban uh limchi tak mai khawvel mang tona lai ding ah kisa a, hapi tak ah lekha sim a, hapi tak ah na sêm a, hapi tak ah in bulna ding ngaitua i tai zing lai u hin, dan khat to leh a na sêm sêm ngal in, a luatu ding damsawtna di lam pang buaipi kha lo in, i hawlkhawm sau gote haw, i building sakte haw, ahiloleh i lo neite haw, i gam neite haw, i thilpha tak tak neite haw hi a lua di pan lua man lo khat a um di kiveng ma ma kawm in dam sawt in a pua chun tu zingkâl hun a hin kingaitua in, Lalpa lau hi tiu in, i kumteu hi minus hilo ah plus ahi theina dingin taksa leh thagau in pan la thak i tiu, ti hi tu zingkâl a ngaikhawk tak mai ah i gen ui. Pathian in a thu i gen uh i bawn uh chan dingin malei jawlpi ta hen la. Pauchapna nei hi tiu. Lalpa, tu zingkâl ah la thucha poimaw tak mai gen ding ah lei piak hi dâltu um kei lo ah gen zo thei ta ka um ziakin la kiang in kipâk thu ka hung gen ahi. Mihing hina dawl ah ka gen khel, ka gen vang, ka gen tinglo, ka lâk mang a um khâk leh lungsiat tak in ei ngaidam in, la lopina ding tawh kituak ah ka gen khâk zosia ka dam sawt theina ding ua, lampi pha ka zui theina ding ua malei jawlpiak dingin ka Lalpau doi tak Jesu min in ka don hi. Amen. Okay.